gusta la comida hoy? Sí, te gusta. Está bien. ¿Y tú? Sí. ¿Cómo está tu madre? Ella está bien. Oh no, nuestras vacas escapó. Necesitamos perseguir la vaca. Vamos, rápido. Matemos los caballos. No me pueden atrapar. Fin de año, ¿cómo está el precio? ¿Caro o barato? ¿No? Si lo sabe todo el mundo, ¿cómo va la noche? Muy bien. Disculpe, señor. ¿Has visto una vaca pasando por el pueblo? Esta vaca, vaca que pasó por aquí 5 minutos atrás. Sí, la he visto. ¿A dónde fue? No sé, puedo recordar. Bueno, para ti, señor. Fue el del comedor. Quiero comprar esta camisa. 100 pesos. 100, creo que no. 50, 90. 60, nada más. Vale. Gracias, señor. Vámonos. Vamos. Disculpe, señor. ¿Has visto una vaca pasando por el pueblo? ¿Qué vaca? Nuestra vaca. ¿Cómo ves? Blanco y negro. Pero es blanca con manchas negras. Oh, es negra con manchas blancas. No sé, creo que es blanca con manchas negras. Hay una vaca allí con Roberto el bandido. ¿Qué? ¿Qué? Vamos. Hola, señorita Vaca, ¿tú vas a venir conmigo? No está en una buena situación. Calma. Nos estás robando nuestra vaca. ¿Qué haces? Hola, vaca. ¿Estás segura ahora? Qué rico. A mí me encanta la carne de vaca. Lo siento, mi amigo. Estoy exhibiendo mis músculos. No quiero mojar mi cabello. No puedo verlo. ¿Puedo ayudarte? ¿Dónde está? Bruno, ¿dónde está? Bruno. Somos investigadores. ¿Qué pasó, señorita? Mi amigo se murió mientras nadábamos en el lago. ¿Qué es posible si tú no vio nada? Mi confusión, no vio nada.
¿Alguien conoce a la víctima? Sí, fue mi hermano. Oh, lo siento. Le quería muchísimo. Oh. Hola, investigador. ¿Quién lo hizo? Pues, en años pasados es una historia de un monstruo en este lago. Y es muy feroz y muy feo. Y cada año toma una víctima. Y este año es pobre Bruno. Siempre me toca a mí los locos. ¿Dónde estabas durante el crimen? Yo estuve en el agua. ¿Y qué veo? Todos intentaron para salvar él, pero no pudieron. Yo solamente estuve en el agua. Gracias. Mira, a lo que encontré en la casa de Gael. ¿Qué? ¿Por qué tienes un disfraz? Yo hago cosplay. Él es el asesino. ¡No! ¡No! Guarda esto para el juez. Lo tienes muy mal. Un día, en un pequeño pueblo de Argentina, la familia Rodríguez está en su casa para comenzar su rutina diaria. Buenos días. Buenos días, mi amor. ¿Quieres fresas con nata para desayunar? Lo que sea, pero rápido. Necesito ir a trabajo ahora. Sí. Gracias. Yo necesito baño. Yo necesito Es baño. más importante para yo. Yo soy más importante. ¿Qué? Es tarde, me voy a... sí, voy a trabajo. Adiós. He dicho, no pelean. Venga, siéntense para desayunar. ¿Qué hay para desayunar? Lo de siempre, leche con miel. Yum, el mejor de cada día. Yo sé. ¡Ya! ¡Son las 8! ¡Venga, a la escuela! ¿Van a llegar tarde hoy también? Los niños salen de casa. La mamá queda limpiando cuando de repente suena el timbre. Hola. Hola, señora. Buenos días. ¿Cómo se encuentra hoy? Muy bien. ¿Y qué es esto que trae ahí? Esto, es nuevo que detecta mentiras. Lo llamamos el detector 3000. No entiendo. ¿Cómo funciona? Muy fácil. Le hace preguntas y si la respuesta es falsa, el robot se lo dirá. Se lo demuestro. La capital de Venezuela es Buenos Aires. Eso es mentira. La capital de Venezuela es Caracas. ¿Cómo es posible? ¿Puedo probarlo? Sí, claro. Nicolás Maduro vive en la Quinta de Olivas. Eso es mentira. El presidente de Venezuela vive en la casona. ¡Me encanta! Necesito ese robot. ¿Cuánto cuesta? Tenemos una oferta especial. Se lo puede quedar por tan solo 15,000 pesos argentinos. Sí, está bien. Pero, ¿qué está ahí? ¡Qué lástima! No. Oh, no. Voy a llorar. Mientras la mamá limpia y sigue probando el robot, la vecina más chismosa del vecindario llega a la casa de los Rodríguez. ¿Puedo pensar? Sí, adelante. Muchas gracias. ¿Me puedes dar una taza de azúcar moreno? Claro que sí. ¿Necesitas algo más? ¿Quién eran dos personas a tocar tu puerta? Oh, sé nadie. Se confundido de casa. Eso es mentira. ¿Cómo ha sido eso?
Nada. Eso es mentira. Soy el detector 3000. ¿Cómo que no? Es un detector de mentiras, pero no digas nada. Está bien, no digo nada, pero un día necesitas dejármelo. Eso es mentira. Vale. Venga, adiós. La mamá sigue limpiando, muy emocionada porque quiere probar el robot con sus hijos. Finalmente los hijos llegan a casa y la mamá pone el robot en silencio. Hola mamá, voy a hacer mi tarea a casa de Valentino. ¿Y qué tarea? Matemáticas. ¿Por cuánto tiempo? 2 horas. ¿Y tu hija? Yo también voy a la casa de una amiga para hacer la tarea. ¿Estás hablando en serio? Sí. Mira, eso es un robot que detecta mentiras. ¿Por qué me mentís? Yo nunca mentí a mi mamá. Siempre ayudaba en la casa. Nunca iba a las casas de mis amigos. Hacía mi tarea en todo. ¿En serio? Es Sí. verdad. Sí, es la verdad. ¿Y por qué se ha roto el robot de tanto moverse? No, mira, al robot... Ups. Fin. Espero que les gustará nuestra película. Adiós.